60-тәи ашықәсқәа рзы Амшын Еиқәа аҿықә аҟны иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу Пицундатәи агәабзиарачаԥарҭақәа рыргыларазы аусқәа еилашуан. Усҟантәи аамҭазы аргылара напхгара алҭон Ҭамара Гыцԥҳа. Имҩаԥысуаз аусурақәа ахыркәшарахь инеиуан, еиқәыршәатәын иахәҭоу аҩнымаҭәахәқәа рыла. Дәыӷбала иаауаз аидара ақәхразы изылшоз ауааԥсыра аҭахын. Ҭамара Гыцԥҳа ақыҭақәа рахь аҳәара ҟалҵоит аҿар аусуразы иаарц. Убасҟаноуп Анатоли Аиба Уҭҳарантәи Пицундаҟа данааз, уахгьы-ҽынгьы аус ҳуан, иҳарҭоз аҟәрышьгьы ҳазҵаауамызт, ҳара иаҳҭахыз, изҳаԥхьаз аус аҟны акыр ҳрыхәандаз ҳәа акәын, ҳәа азгәеиҭоит иара. Убас аусура ҳаҿын, иҳауагьы ҳашьҭаӡамызт, сара дынҳаԥхьа, ари ҳаҭахын азоуп дызҳаԥхьаз. Абри дгәаҟны, дгәаҟуа, абри иахьынтәарак ана дҳашьҭан, ана Гагра ихақәҳхуа авагонқәа дынаби зегьы, аба ишәчҳа, аба ишәчҳа лҳәо абас мацара дҳацхраауан, ҳгәы ҟалҵон. Ла даҳҭахеит уи аамышьҭахь, нас абарҭ аквартирақәагьы, аҩнқәа ҟарҵогьы ианалага, квартира однокомнатный здесь аҭәырчеит, егьи нас трёхкомнатный сара иаасхәоит. Абри санааи инаркны, нас, џьабаа мацара лоуп абра аус ҳнапқәа ӡаӷьаҵаҵата, абри аус уны акурорт ҳацхрааит. Анатоли Уасил-иԥа Аиба диит Оҭҳара ақыҭа. Ашкол даналга арра дыргоит, Германиа дақәшәоит. Арра хыркәшаны даныгьежьлак иӡбоит иреиҳау аҵараиурҭахь дцарц. Дагьҭалоит Новочеркассктәи анџьныртә-мелиорациатә институт. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа Анатоли Уасил-иԥа иҵара ааныжьны Аԥсныҟа дхынҳәыр акәхоит, иан лгәамбзиара иахҟьаны. Аха егьа уадаҩра ихигазаргьы, аҵыхәтәаны далгоит автоанхамҩатә техникум. Аҵара даналгаз ашықәсқәа раахыс Пицунда аусура ҳәа даауеит, араҟагьы ишьапы иҳауеит. Ара сахьааиз агараж ыҟан, егьи ыҟан зегьы, аус ҳуагьы ҳшыҟаз ашьҭахь, интуристхтәит абарҭ адыхаҩшьцәа. Интурист анхты, убрахь сара, Хышба Иура директорс аус иуан, ашьҭахь, Иура арахь сельское хозяйство ашҟа данирга, сара сҟарҵеит, усҟан Багаԥшь дыҟан, Ремис Снатович, абри интурист еиҳабын. Ҳзаманахә икарусқәагьы, ҳҷыгәда автобусқәа рызегьы иҿыцны акәын изҳауаз. Абеҭ зегьы абра иааны, абарҭ Аҟәа агаражқәа роума, Тҟәарчал, Дена зегьы, абарҭ автобусқәа ҳара нас ирҭиуан. Ираҳҭоз зегьы убас иргон, зегьы убас иҟан. Аԥсҭазаара ықәҳа ицон, 1992 шықәса досу ҭынч русқәа ирҿын. Ҳтәыла ауааԥсыра ԥхыӡ ирбаргьы ихарҵомызт, иахьеи уахеи ирыдтәалаз рчеиџьыка агьама збахьаз ргәыла бџьарла дрыжәлоит ҳәа. Усҟан аӷа дааигәахахьан. Нанҳәамза 14 рзы Анатоли Аиба аибашьра шыҟалаз ажәабжь иаҳаит Оҭҳарантәи Пицундаҟа амҩа дшықәыз. Анатоли Уасил-иԥа ԥшрак ҟамҵакәа адырҩаҽны Гәдоуҭаҟа дцаны иааихәоит автомат. Абра сааит, аҳа, сыҟәнуп. Нас ихеилатәоу, егьи, еицәажәарақәа ахьыҟоу исыманы снеиуеит, сцоит. Нас уара, рҳәеит, увозраст ыҟоуп, егьи ыҟоуп, узыԥом, узыҩуам, автомат аӡәы иҭ иуҭаху, рҳәеит. Убра хышбак даан исҭеит. Убри далеибашьуан. Сара сиргеит абри горючий смазочный материал. Абри Гагра раион иҟаз зегьы абри Гагарак инаркны, абензинқәа асовхозқәа рҿы иҭаз зегьы, иҭаз агаражқәа рҿы иҭаз зегьы, абри иҭыганы иааганы абра са сҿы иҭарҭәон, емкостқәа рацәаны иҟан. Убас ала ҳзыҟаз, аиҳабы комендантс иҳамаз иҿы снеин, иҟоу удыруа сҳәеит, ари аус са саҟәыҵуеит, изҭаху, ииҭаху ҟаиҵааит, сара аибашьра сцоит сҳәеит. Аибашьра акомандақәа ыҟоуп, егьоуп, аха ара иҟоу абарҭ Аҟәа ахҵәацәа рызегьы абра Пицунда иҟан, абарҭ акорпусқәа рҿы. Объявление ҟасҵеит, абна телевидение снеин, уахынла, ҳАԥсны нхар зҭаху, иааира ҳгар зҭаху, зҭаҳцәа еиқәзырхар зҭаху, зҭаҳцәа зҭаху, абас, абра гараж Интурист аҿы уаҵәы шьымҭан инаркны, круглые сутки абас ашәҟәы нҵар ыҟоуп, шәеиха изҭаху ҳәа абас сықәгыланы исҳәеит. Аҭыԥантәи ателехәаԥшрала иҟаиҵаз ааԥхьара ашьҭахь адырҩаҽны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи 384-ҩык инарзынаԥшуа асиа рҽанырҵеит. Анаҩс урҭ рахьынтәи иақәнагомызт ҳәа иԥхьаӡаз ааныжьны асиа 228-ҩык рҟынӡа инаргеит. Иҟарҵаз аизараҟны еицҿакны ирыӡбеит ас еиԥш аус аиҿкаара зылшаз Анатоли Аиба дҟарҵарц Пицундатәи амшын ҿықә ахьчара командирс. Саалырхын, нас убри нахыс абра асадик ыҟан, абра аштаб ҟаҳҵеит, егьи ҟаҳҵеит. Иара ус мацара ҳшааиуа, нас абри абџьар гатәын, уи аӡәы даара акы схасҵагьы. Абри аибашьра зегьы акоманда ҳаулагьы шьоук ахьаҩыд ицон, Вадик Пилиа командир взводс дыҟан, Багателиа Гена командир взводс дыҟан, Дерсалиа дыҟан, убас изысҳәо, абанс иҟаз зегьы взводқәа дәықәҳҵон. Телефон исзаст Гәдоуҭантәи, аӡәыр аанханы иумазар, Аллаҳ, ну, 86 человек сыман, иҟан абра. Абас Нижние Шера шәцароуп рҳәеит. Фымш убра ҳтәан. Ашьҭахь аштаб исыԥхьеит хәымҽханк. Иҟоу удыруа рҳәан, аа, сҳәеит. Абыржәы, иҳәеит, акоманда ҳаут, абри отвлекающий маневр ҳәа иҟоуп. Убри ҟашәҵароуп, иҳәеит. Ус сарҳәеит, Толик, рҳәеит, аӡә уԥсы цаны угьежьуеит ҳәа мы гарантии не можем давать, рҳәеит. Даара иуадаҩын Анатоли Аиба изы инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа ари аҩыза ажәабжь раҳәара, аха иара игәра ргон, абык еиԥш изыҟан. Араҟа иаарԥштәын агәаӷьра. Анатоли егьа ицәыцәгьазаргьы аибашьцәа ириҭоит адҵа. Хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа, наҟ-ааҟ ирывыҟьҟьоз ахқәа рҽырҿажьны ирылшоит ԥсҭбарада ацҳа аихҵәара. Ҳанас амнахьхьи астадион аҿы, убра амни ача хырӡоз атруба гылан. Аӡәы шәыԥсы цаны шәызнеиуазар, уа окопайтесь, абри аҩнқәа шышәхьча рҳәеит, уахынла рҳәан абас, фымш убра ҳаҟан. Афатә ҳазнаргомызт, корреспондентцәа ыҟамызт, ҩԥснеидомызт, амни гәыр-гәыр-гәыр ҳәа абра иҳақәыжьра иаҿын. Убра исеицыцәҭахеит фҩык ауаа, ихәқәа рацәахеит, саргьы сырхәит. Анатоли иоуз ахәра ашьҭахьгьы аҩны даанымгылеит, аԥсуа еибашьцәа дрыхьӡоит Аҟәа ақалақь уахьналало. Ицәгьоуп аибашьра агәалашәарақәа реиҭаҳәара, аха иахьа иҳамоуп ахақәиҭра, аҭынч ԥсҭазаара. Уи зегьы рыбзоуроуп зхы иамеигӡа еибашьуаз афырхацәа. Анатоли Уасил-иԥа иахьа Пицунда абыргцәа рхеилак напхгара аиҭоит. Еиҳабык иаҳасабала иҟаиҵо абжьгарақәа хшыҩрҵагоуп. Ухпату ақәҵаны, уус ахьууа, егьи, ухнеиуа, ухааиуа, иуҳәо удыруа, иуҳәо узымдыруа, изҳәо урзыӡырҩуа. Абас ала аизыӡырҩра ҟалар, аԥсҭазаара бзиа ҟалар, ацәыргақәҵара ыҟамзар, ҭазакы ыҟамзар, абарҭ зегьы, нас абри ҳарҭ ҳа ҳаныӡаауеит, ҳаиасуеит, ҳарҭ ҳазысҳәаз азхазоуп. Абри зегьы еиҿызкаауа, иахьатәи иҳамоу абри еиҿикааратәи иҩызцәа, аԥыржәара ирымоу, аҭыԥқәа ахьрымоу, рызегь рҭыԥқәа рҿы намысла аус руа, патула аус руа, бзиара ҟало, шәызегьы иҳабаргәузеи ҳәа шәхы изышәҳәо аԥсҭазаара бзиара шәанашьны Анцәа шәҟаиҵааит, убри ауп сеишәас. Анатоли Аиба аибашьра ҟалаанӡагьы аԥсҭазаара изыннажьхьан ахьаа, раԥхьатәи иԥшәма ԥҳәыси иареи ирхылҵыз рыԥҳа Гәында 17 шықәса шылхыҵуаз илызцәырҵыз ачымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара ҿахҵәоит. Аха уаҩы дызқәымшәо акгьы ыҟам, аԥсҭазаара аангылом, ԥхьаҟа ицоит. Иахьа Анатоли Аибеи Ирина Қаԥшьԥҳаи ирхылҵыз рыхшара Уасили Саиди Арнелеи рыла ргәы дууп. Дара иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьеит. Уасили Арнели ҭаацәароуп, ирызҳауеит рыхшара. Иахьа рыԥҳа Арнела рааигәа дыҟам, аха дара ирыланагалаз рҭаца Камила уи лыҟамзаара халырҭәаауеит. Анатоли ихигахьоу аџьабаа зегьы ишьҭахь иныжьны, 80 шықәса анихыҵуа амш азы имаҭацәа рыгәҭа аҟазаара иара изы насыԥуп. Абарҭ роуп гәахәарас исымоу. Убарҭ рызҳаны, рҵара ҵаны. Абарҭ абзиарақәа ҳбар егьи убас ауп исҭаху.